Nrog peb noj qub na. Nej muaj cia saib saib lawv ua YouTube ces ntxim ntxim qab ces hnub no mus yuav kiag coj los ua noj nawb. Saib peb ua seb ho puas ntxim qab li cas os. Tsis paub ua ces lam ua li yus ua ua xwb nawb. Tuav tau cov kua txob ces mam li ho muab coj los do hlab cov fawm thiab cov ko taw qaib thiab cov zaub ua ke ces mam li muab coj los sib do sib pug noj nawb. Saib seb yuav ua tau qab li cas os. Ua tau lawm nawb, muab do noj lawm xwb nawb, ntxim qab tiag tiag li os cov phooj ywg. Ntxim qab tshaj plaws li nawb. Noj qab ne, ua tau lawm nawb. Los na, los na, noj qab na. Ntxim qab tiag tiag li os. Noj qab ne. Qab tiag tiag li nawb, noj ua ke nawb, qab tshaj plaws li os. Los na no mas yog nej txaj muag, peb yog Hmoob dab tsi na, peb nim yog Nplog los. Lawv qhov rau no nqa rau nej. Peb coj nkawd los no xwb. Nej Hmoob tus los. Txaj muag. Tau qaib puas tawv? Tau na mus koj, noj nkaus xwb. Muab rau no mus na. Noj nkaus koj ntxiv. Tus mas cas na. Koj noj tag mas nco qab me qab tuaj. Qab rau nco qab li os. Kuv sim leb kuv tawm ntawd. Xiam dais, xiam dais. Qab rau lawm tsis nco qab tias tshuav lov xeeb li lawm os. Kuv tus me ntxhais tsis pom tsis ntsis os. Kuv saib koj twb noj ntau tus kawg sav. Noj qaub los ua ka ib noj ib tug ko taw hauv. Los zem kawg ne, peb coob kawg li os. Noj mas qab kawg li. Ntsim los ntsim, qab los qab li. Cas kub mas xyov, txiv lws kom tseg, tej no kom tseg ua tsi thiab. Tseg ib qho rau mas. Kuv niam ces dab zeb yog tus hlob hais luag zam zam. Los ze kawg li ne, peb noj qaub na.